쓰러질 때에 주는 내게 힘을 주시네. 손에 손 잡고 전하기 내 길 함께 동행하시네. 이 어두운 ¿Cómo están, hermanos? Vamos a leer la palabra de la Biblia. Segunda de Samuel, capítulo 18. Segunda de Samuel 18. Vamos a leer desde el versículo 1. Si han encontrado, yo voy a leer. 이에 다윗이 그와 함께한 백성을 계수 천부장과 백부장을 그 위에 세우고. David, pues, pasó revista al pueblo que tenía consigo y puso sobre ellos jefes de millares y jefes de centenas. 그 백성을 내어 보낼새 3분의 1은 요압의 수하에, 3분의 1은 Y envió David al pueblo una tercera parte bajo el mando de Joab, una tercera parte bajo el mando de Abisai, hijo de Sarvia, hermano de Joab, y una tercera parte al mando de Itai geteo. Y dijo el rey al pueblo: "Yo también saldré con vosotros". 백성이 가로되 왕은 나가지 마소서. 우리가 도망할지라도 저희는 우리에게 주의하지 Mas el pueblo dijo: "No saldrás, porque si nosotros huyéremos, no harán caso de nosotros, y aunque la mitad de nosotros muera, no harán caso de nosotros. Mas tú ahora vales tanto como 10.000 de nosotros. Será, pues, mejor que tú nos des ayuda desde la ciudad". 왕이 저희에게 이르되 너희가 선히 여기는 대로 내가 행하리라 하고 문 곁에서 Entonces el rey les dijo: "Yo haré lo que bien os parezca". Y se puso el rey a la entrada de la puerta mientras salía todo el pueblo de ciento en ciento y de mil en mil. 왕이 요압과 아비새와 잇대에게 명하여 가로되 나를 위하여 소년 압살롬을 너그러이 대접하라 하니 왕이 압살롬을 위하여 모든 군장에게 명할 때 백성이 다 들어. El rey mandó a Joab, a Abisai y a Itai diciendo: "Tratad benignamente por amor de mí al joven Absalón". Y todo el pueblo oyó cuando dio el rey orden acerca de Absalón a todos los capitanes. 이에 백성이 이스라엘을 치러 들로 나가서 에브라임 수풀에서 싸우더니. Salió, pues, el pueblo al campo contra Israel, y se libró la batalla en el bosque de Efraín. 그래서 이스라엘 무리가 다윗의 심복에 패하매 그날에 그곳에 살육이 커서 2만에 이르. Jupanakax que los que destruyó la espada. 압살롬이 다윗의 심복과 마주치니라. 압살롬이 노래를 듣는데. Silwa tuqina. 그 사람이 요압에게 대답하되 내가 네 손에 은 1000개를 받는다 할지라도 El hombre dijo a Joab: "Aunque me pesaras 1000 siclos de plata, no extendería yo mi mano contra el hijo del rey, porque nosotros oímos cuando el rey te mandó a ti y a Abisai y a Itai, diciendo: Mirad que ninguno toque al joven Absalón". For in our hearing the king charged thee and Abishai and Ittai, saying, Beware that none touch the young man Absalom. Por otra parte, habría yo hecho traición contra mi vida, pues que el rey nada se le esconde, y tú mismo estarías en contra. Y respondió Joab: "No malgastaré mi tiempo contigo". Y tomando tres dardos en su mano, los clavó en el corazón de Absalón, quien estaba aún vivo en medio de la encina. Y 10 jóvenes escuderos de Joab rodearon e hirieron a Absalón y acabaron de matarle. Hasta aquí nada más vamos a leer. Cuando leemos la Biblia, la Biblia es la palabra de Dios. Pero es la misma palabra, pero hay muchos puntos distintos a lo que nosotros pensamos. A veces pensamos, parece que mi pensamiento es correcto más que la manera de Dios. Y cuando lo hacemos así, a veces consideramos que todo nos va a ir bien. Pero verdaderamente una persona sabia no tiene interés en ese asunto en el que será que va a salir bien o mal ante mi vista, sino es muy importante para él cómo Dios piensa. David, desde el periodo de juventud, tenía muchos enemigos, pero mediante Dios iba luchando con todo. Satanás, para molestar a David, al hijo de David, mediante Absalón, ahora él ataca a David. De tal manera que hoy hemos leído acerca de David y Absalón. Ahora David viendo que Absalón estaba planificando. Jupax uñjkänxa, kunjämtix yuqapax jupa contra sartkänxa, jupax iskapxarakïnwa, palacio tuqit uka yuqaparakipi Absalón sat ukarakiw q'al palacio jupax katuntxarakïna. Jupax ukat wal ch'amanchasxarakïna. Ukat Davidux jupax iskapawayxänwa, jan yuqapamp nuwasiñataki. Kunjämtix jupax David, jupar Tatitux jupar yanapkäna, uk jupax uñjarakïn uka yuqapax. Kunartix Tatitux Davidux amuykänxa, jupax yatirakïnwa, kuntix Tatitux jupar yanapkäna uka. Uka kunartix mä mara nayax 99-txa ukax wal nax lunthatawayta, kunayman jan walinak lurawayarakiyäta, nax ukat lup'irakiyät, nax ukham, akham lunthatasta, ukhamanak jan walinak lurta ukax, na infiernoru sarax sasarakiw nax sayäta. Walja kunayman lup'iwinakarakiw taqi maynit uka Tatit wasan juchas layku, ukhampachasa juchar sasa. 15-ni, 16 ukax, uka tiemponxa, wali ukham nanakax uka escuelara sarapkayät ukkhaxa, chikat uka escuelatxa, chikatax jan awkin jan taykanirakiwa utjäna. Nanakasti, na taqpach qawqha markanakansa, na janiw, jan wajchäkarakiyäti, ukat nax wali jan kunawsatix 15, 16 ukhan, ukhanakaw lunthatañ qalltawarakta. Ukat nax juk'at juk'at jiltas jiltasaxa amuyarakiyätwa. Uka sarapxayät uka trigo, uka yapuchat ukanas, ukanak nanakax lunthataniwapxirit, ukat ukas qaquras ukhama phayapxarakirit manq'añataki. Ukham uka kuna lawanaksa apthapiwapxt, ukat uka nin naqtayis ukarupi, uka trigoki uk qaqtas, qaqtas uk nanakax ukar phayantapxarakiriti. Ukat jupax sillp'irtawayxarakïnwa, ukat nanaka phust'asinxa. Ukat uka trigokipikirxarakïn. Ukham, nax ukham amtasisax ukham wali sum manq'asirakiyäta. Chach kunayman ukanak, uk wal munarakiyätna manq'aña. Jupanak, Kunjamtix uka yapuchir uka markan jaqinakax jupanakax uka lawanakampiraki muytayapxäna. Nanakax cuchillo sayt'at ukham kawkhats mantañän sasa ukham kuna, ukham nanakax kharipxarakiyät apsuñataki kunatix trigoki uka. Kunjams mantañataki nanakax amuyt'apxarakiyäta. Uka manzananak ukhamanak nanakax lunthatapxarakiyäta. Kunawsatix man ñapin katjapxarakit, ukat nanakax wal iskapxapxarakiyäta. Kunawsatixa jani amtxapxayäti kawkhanjamara mantpachätan si ñipin katuntapxarakitu. Ukax janimpi nax kunans lup'kayäti, jan ukax manq'a awtjat ukakpi kunjams lunthatirist, kunjams ukanak apsuritsa uk nax lup'iskarakiyäta. Ukat iglesiar purxasasti chach nax arrepentisarakiyäta, akham nax akham lunthatasas nax chach ukan arrepentisarakiyäta iglesia manqhana. Ak nax ch'uqinak apsta, manzananak, aka trigon nax ukham lunthat sasawa. Ukham sasarakiw nayax chach ukan arrepentisirakiyäta. Janpi wal amuyaskarakiyäta. Ukham juchararastxay sasa. Kunawsatix nayax sarakiyät janipi, nax kunjams infiernoru sarax, nax uka iglesian, uka campan ukpi nax pintañaxarakïnxa. Ukat nax ukat may jalaqtasti sas, nax uk pintaskas nax jalaqtka ukax Tatitux narux khuyapt'aytaniwa sasaw. Ukham sasarakiw nax amuyayäta. Kunawsatix uka nayaxa liykasawa. Ukham liykasaxa, uka Hebreos 4 ukhanxa. Kunjamas uka ofrendax luqtatäxatayna, uka juchanakax layku. Uk janipi sum amuykarakiyätix, uka iglesia cristiana, ukan kunjams amuyapxarakïna. Ukan willan Tatitan qillqatarakipi kunjamsa Jesucristo jiwawayi na juchax layku. Uka Tatitu Jesusarakipi jiwawayi nayan juchanakax layku. Ukham nax amuyayarakiyäta. Nax ukham liyt'as, liyt'as, ukham thaqkas, thaqkas Biblia tuqinxa. Ukhapi, uka ña otoño ukha pachawa, uka nax, uka Levítico, uka jalja 4 ukan nax katurakiyätpi. Uka Levítico 4 ukanxa. Ukan am uñstarakïnpi, qillqatarakïnwa. Kunawsatix uka taqpach pueblo uka Israelix jupanaka juchachasïn ukxa. Kunawsatix uka mayni uka markan mayni irnaqirix juchachasïn ukhaxa. Kunawsatix taqpach ukan markpach jupanakax jan walurkänxa, kun maya, kunawsatix uka sacerdotes jupax juchachasïn ukhaxa, kamsänsa, 2, 3, 4, ukham qillqatawa. Kunjamas jaqinakax juchachasi uka, ukanxa, kunjamas jupanakax, ukan qillqatarakïnwa, kunjamti jupanakax juchapanakax ariqasipkäna uka. Nax ukat nax liykasaxa amuyuru purintanwa, uka pusi qillqatanxa. Kunjamas uka ofrenda luqtata juchanakas layku mä jaqi sarnaqäwinxa, akham sipï Tatitun arupanxa. Khititix juchachaski ukanxa, mayni uka ley mandamiento lurat ukar uka tuq jupax juchachasi ukaxa, kunasatix jupax juchachasin ukax mä cabra uka apaniñapawa jan wali suma, jan manchan, jan kuna q'añ uk jupax apaniñapawa. Sarakipï ukanxa. Ukat ukhamanpi, nax ukham sarakiyät, akhamxa jupanakax juchapanak jariqasinxa, sasaw nax amuyarakiyäta. Ukat ukaruxa nayax liyiskakiyätwa. Ukat ukaru jupanakax amparamp luqtapxañapawa, amparapampi p'iqiparu, ukat ukax pasañapawa, Ukat jupanakax q'umachatani sasa, jall ukhama. Na ukat sarakit, kunjamarakispa ukasti. Jiwasanakax utjipi, jupa uka cabra ukaxa, ukaru luqxatasaxa, ukar ampar luqxatasaxa, kunats ukham luqxatañasaxa. Jiwasanakarux kunawsas amparamp luqxatstuxa, kunawsatix pastor ukhamätan ukanakaxay luqxatapstuxa. Yo kunatra akham jupanakas amparamp luqxatan uka cabrarus sasaw naxa amuyarakiyät, jiskt'asirakiyäta. Ukat nax liyiskas, uka Génesis ukat liyiskasaxa, uka Tatitun arupanx jupa, ukar naruxa, kuntix jiskt'askayät ukanakxa, nayaruxa respondirakiyätan. Ukham liyiskasaxa, jikxatarakiyätwa. Uka Levítico, uka qillqan, uka 4 jaljanxa, kunjams jupanakax ampar luqxatapxän. Ukan janirakipïskitix, kunjamtix jiwasax jupanakax luqxatkut kuntakisa, jall ukxa sum qhanañchkiti, ukat nax liyis, ukat ukham Tatitun arupanx sarakipi, jumax liyt'añamaw Tatitun arupanak uka, uk uñja, uk liyisa jumanakaxa jikxatapxäta. Taqikunasa payaru jaljatapinipi, payapiniw, janiw mayakïkaspati. Ukhamasti, entonces, akarux utjañaparakipi, ukan, jupan parejapax utjañapawa. Kunjamtix qillqatapanx siskixa, chacha warmi jupax lurawayi. Kunjam mä chachasa, uka mä warmis wali suma, jupanakax wali ch'ikispasa, kunapasa, janipï chacha sapakixa wawanïkaspatix, ni jan ukax warmis sapakix wawanïkaspatix, jan ukax panpach juntupi wawanïpxarakispaxa. Amuyapxtaxay ukhamxa. Ukhamarakipi aka Tatitun arupan qillqatax, jupanakax payniñapatak qillqatapi, payapini. Na ukhampi naxa entiendirakiyät, ukhamax payapiniñapawa sas. Kuna horasatixa, nayax uk liykasaxa, kunjamansa, kunjams ukar, kunats luqxatpach amparamp sasapi nax jiskt'asiyätxa kun. Ukat ukhamax thaqtañaxa. Nax thaqtañaxan kawkïris ukan compañera parejopäpach ukar kunampis uk iwalt'ayirista sasapi nax thaqarakiyätxa. Nax ukham liyiskasaxa, uka Levíticokanxa. Uka 16 jalja, t'aqa 10, 21, ukanxa, jupanakax ampar luqxatanxa, ukarupi kunatix jan walt'äwinak, kuna jan wali luratanaka ukaruxa, uka juchanakas, uka ampar luqxatatatpi, uka patar pasawayxaraki, uka kunatix ofrenda luqtatäki ukaru. Amparamp luqxatasapi ukarux pasayxaraktanxa, ukham sarakipi, ukanxa. Kunatix siski ukham. Khititix juchanïkixa, uka juchaxa, pagopax kunaw sisa, jiwayaña sino, jiwañapa, jiwañapaw sino. Ukat, ukax cabrax, uka ofrendatpi, uka ofrenda ukpax jiwañatak ukar uchatarakin. Uka juchanakap, khititix juchanïki, uka khititix luqxat, ukanakan jiwañaparakinpi. Ukham sasa uk nax entiendirakiyätxa. Uka Levítico, uka jalja 16 sarakipi. Jupanakax amparap luqxatapxan, ukan kunatix jan walt'äwinak, kuna jan wali juchanaks jupanakax ukpi, ukaru amparamp luqxatasipi, ukarux pasayxarakinix sasa. Ukat, ukax pasxasinsti, ukat uka juchanak taqi kun jan walt'äwinaka ukarux, uka cabraru pasx ukaxa, ukat ukarux jupax, uka cabrax jiwxañaparakin. Jall ukhampi nayra tiempo, ukax pasarakina. Ukasti ch'iwiskarakinpi Tatit Jesucristona ukhama. Ukat nax amuyt'arakiyät, ukat ukhamarakisa. Uka San Mateo, uka jalja. kimsa ukhanxa kun kamsaskansa. Uka Tatit Jesucristox jupax bautispi katuqarakïnxa, Juan Bautista uka tuqi. Kunats jupax bautizatañapänxa. Jupax janipi juchanïkantixa. Kunatra jupas ukar bautizasiñapänsti. Uka Juan Bautistax bautizänxa juchanakan jaqiru, Jesucristox janipi juchanïkantixa. Ukat Juan Bautistax jani jupar bautizañ munkänti, ukat jupax sarakina. Ukhamañapa, ukham lurasiñapaw sasaw maya Tatitux sarakina. Ukatpï nax amuyarakiyätxa, ukhamax, uka Juan Bautistax, kunartix Juan Bautistax luqxat Tatit Jesucristo amparamp luqxat ukkhaxa, ukatpï q'al taqpach juchanakarakipï ukaru pasana. Ukaru, juparux taqpach juchanakarakipï juparux pasayxarakïna, taqpachan jaqinakan juchapanaka. Uka San Mateo libro qillqatan uka jalja 3 ukhanpï ukax jumanakax jikxatapxarakismax. Ukhan kunjämti Juan del Bautistax amparamp luqxatas Jesucristoru, ukham juchanak q'al taqpach jaqinakan, mundo entero jaqinakan juchap juparux pasa. Ukhampi akan sarakixa, Mateo qillqatanxa, akham jiwasax phuqhañasaw sarakiw säna, uka Juan Bautistarux. Ukana Antiguo Testamenton jupanakax uka oveja, ukarupi jupanakax luqxatanxa, ukat ukham luqxatasaxa, jupanakan juchapa pasan, kipkpachparakipï kunjämti Juan Bautistax Jesucristor pasaykänxa, ukham. Janipï uka Jesucristo jupax uka Juan Bautista tuqirux juchat arrepentisir sarkiti, jan ukasti katuqiriw sari, taqin mundo entero juchapanak jupar katuqirirakiw sari. Ukham San Mateo ukan qillqatäskaraki uka jalja 3 ukana. Wali, wali kusapiniwa Tatitun arupanak qillqatax, jumanakatix sapür liyt'apxasma, amuyapxasma, ukapi, ukankaski taqpach kunanakatixa, kunjämti pasawayki ukanakaxa. Kunjämtix iskix Juan Bautistax sarakipi qhipüru jupax, ukhan Jesucristor uñjasaxa, jupax saraki akaxay, aka chachapi, taqpach juchanak jupax q'ipxaruwayx saskarakïnxa. Uka Tatit Jesucristorupi pasawayxaraki uka q'ala juchanakaxa. Kunawsatix ukham uñjkän jupax ukhax, akaxay Tatitun juch apaq. Akanx sarakipi. Kunas akan importantipachaxa. Kunas pasay juman amuyasipkam. Kunjamaspas juman amuyäwinakamaxa. Jumanakax amuyapxasmati kunjams. Jiwasax janixay wal amuyktantixa. Tatitux jupax jan wal amuyaspa, janixaya, janiw ukhamäkaspati. Janiw kunjamatsa. Tatitun arupax kunjamatixa qillqatäki ukhamapay phuqhasiñaparakixa. Jiwasan juchasasti, Jesucristoruki pasawayxi ukham sixaya, amén sapxam, ukhamaw sapxam. Kuntix jiwasax qhanañchapktanxa Tatitun arupxa, nanaka qhanañchapktu, kunansa nanakax apuyt'asiptxa Tatitun arupa, jupan qillqatap arupanakarupi nanakax. Kunjamsa yaqhipax, kunjamsa isaskpan, parlaskpan, janitix Tatitun Biblia arupan kunjamäkiti, kipkäki ukaxa, janipi walïkarakitixa. Kuna horasatixa akham qillqatäki Tatitun arupanxa, kunjams Tatituxa jiwasanakaru qhispiyawaystu juchanakasatxa, uka qillqat ukarupi jiwasax iyawsañas. Kuna horasatix amparamp luqhatkatayna uka Juan Bautistax uka río Jordán tuqinxa, ukhapi Tatit Jesucristorurakipï pasawayxi taqpach juchanakasa. Qhipurusti Juan, sti Jesusarux uñjäna, jupar jak'achasisinkiri, ukatsti sänwa, uñtapxam, akawa Diosan Corderopaxa, aka pachan juchap q'umachirixa, sasarakiw säna. Ukatpï Tatit Jesucristox kunawsatix jupax jiwaway cruzanxa. Jumanakax amuyapxtati kunawsat Tatit Jesucristox cruzan jiwkixa, ukhapï jiwasan juchasanakax tukusxaraki uk cruzaru. Kunja kamsapxasmasa? Jani nayax kun lurkti. Nax kunayman jan walinak lurawarakta. Ukat nan juchaxax qhispiyatäxaraki. Ukax walïspati sas amuytanx, ukhamaxaya. Kunatix Tatitun arupan qillqatäki ukarakipï. Ukpï jiwasax katuqañasaxa. Jiwasanakasti kunatix jiwasan amuyunakasxa apanukusirakiñasawa. Kunatixa, uka David chachax waljawaninakïnwa. Uka mayni yuqapas sarakitän, sutinirakïnwa Absalón sata. Absalón. Ese, uka Absalón. Uka Absalón sutix mayjarakixaya. Ukham hebreoxaya ancha. Ukan Absalón sat yuqapa. Kunawsatixa jupax tatap contraraki sartäna. Jupax tataparux uka rein ukrakpi apaqaña munäna. Uka Israel, uka jaqinakasti uka juparurakiw ist'apxäna. Ña k'utapasti wali jach'apinïnwa, wali suma hasta, wali thuru hasta ukhamara. Wali jathirakïnpi uka ña k'utapaxa. Jupax hasta jararasinxa, ithalarasin, ay, wali sumapinïna ña k'utax warmjama, jall ukhamapi muyt'arakïna, uka ña k'utapxa. Jupax tataparurakipi, jupax t'aqhisiyañ munäna. Uka Davidux ist'asinxa, jupax sarakïnwa. Jupatix uka tronon qunskakisapän ukaxa. Jupanakax nuwa Señorupi puripxarakisapänxa, ukatpi David sarakïna, janiw ukham nuwaskiriti sasaw iskapawayxarakïna. Ukat uka Absalón uka yuqapa, uka David yuqapasti mantarakïn palacio. Mantarakïna, uka David iskapxasasti yaqha uka refugio kunsanakan jakarakïna. Kunjamtix jiwasax uka Primera de Samuel uka jalja 18 ukan liyt'atan ukanx sarakïna. Davidux kamsaskänsa. Jupax amuyarakïnwa. Jupax wal amuyt'arakïn kunjamas, kunjams jupax jan ejércitopx, kunjams jupax jaljarakïna, kimsaruraki jaljäna. Nax sararakiwa sarakïna. Ukat uka generalpax janiw sarakïna, jumax janiw sarañamaykit saraki jupar sapxarakïna. Jumax yanapt'apxit akarkirasisa sarakiw sapxän uka David reyru. Uka bosque tuqinpi, uka ejército Absalón ukampirakipich uka qatasipxarakïnxa. Uka Absalón satasti. Jupax jupa pachparupich hasta ch'amanchasirakïnxa. Jupaxa janiw kuna ni nuwasisasa ni jan uka espadampis kunampis tataparux aliskantix, jupax facilakpi mantarakïnxa. Kunas jiwasataki uka fe tuqi jiwas jaktan ukaxa. Ukapi juman, uka Tatitun arup jumanakax liypta, uka Biblia tuqxa, kuna pasay, kunjama pasaya, kunjamti juman pensamientomanakax jumar purin. Igual pachati uka Tatitun arunakapampi, janixa igualkitixa. Kunjama pasay, kun wali suma amuyunipasay, kunawsatix jan Tatitun arupampi chikt'ki igualtki ukhaxa, janipi walikitixa. Kunsay jumanakaxa liyisipkama, kuntixiski Tatitun arupaxa, jumanakax liyisaxa, ukham kuntixiskixa, ukhamar sarapxasmaxa, jumanakaxa atipt'apxasmapï taqikunarusa. Uka Absalón sata ukasti, jupax uka kawall tuqir sarxatatawa saraskarakïna. Jupax chhaqarakïna. Uka Absalonasti, kunasatix, jupax reyirakïnpï. Jupax apsurakïnpï. Jupax jalarakïna. Jupanakax sarapxarakïna. Kunawsatix jupanakax jalkana. Ukham ñak'utapax saraqaraki. Kunawsatixa ñak'utapax amstar makhatki. Kunawsatix ñak'utapax ukham jan ñach'it'atak saränxa. Ukarupi uka quqa lawarurkipi ñach'kattawayxataynaxa. Ukhamarakiwa, ukham makhatarakïna. Uka Absalón ukasti, jupax ukar ñach'katatarakïna. Jupax ukar ñach'katatarakïna. Kunjams jupax ñach' saraq, niki takisiskanani jupax saraqañ puyrkarakïnti. Kunawsatix uka, jupax espadanispa ukanakampisa, jupax apaq saraqarakisapänwa. Jupax chachasta ukham ñak'uta chachxay hasta akham wali suma jupax amuyänxa, jupax jani ni unakas kunampis uchasiwaykataynati. Jupax jani kunjamsa puyrkänti. Kamacharakisti, kunra lurasta sasa jupax sarakïna. Utjarakïnpï. Uka siervo, uka Davidun ukraki uñjatayna. Ukham kunjamtix jupaxa ñach'katatän ukhama. Jupax ukan, max jiwayaniwayasmaya sasaraki juparux säna. Ukhampi ukax jupax jalarakïna. Pana ukat q'al juparux jiwayaniwayxapxaraki. Kunawsatixa, khititixa kawkar kuna guerrarus sarki ukax kaskunipinixay sarixa, jupax janipï jan kaskunikipï sararakïnxa. Jani jupax uka amuyaskänti kuna. Jupax uka ñak'utap jupax khuchuqasiñ purakïnwa, pero jani jupax puyrkänti uk khuchuqasiñsa. Ukat uka Joab satax jutasinwa, jupax chuymaparurakipï, jupax uka espadampi chuqt'äna. Jupanakax uka sepulcro ukham, jupanakax ukaru imantaniwayxapxarakïna. Akham sarakipï kunasa akhama qillqata. Kuntixa jiwasax uñjtanxa ukanakxa. Absalón sat jaqisti, jupax jani kuna arks kunsa jupax uñjkaraki. Jupax janiwa, jupax, juparux, David ukax, jupax kunjamtix jupax, jupanakatix naxi, jupax amuyarakïn Daviduxa, natixa nuwa sirista Absalón wawaxampixa janipï walïkaspati sas jupax amuyarakïna. Uka David ukax walja ejércitonirakinpi. Ukat jupanaka, jupanakan ejércitopanakapi, uka bosque, uka tuqinpi, jupanakaxa nuwasirakïna. Jupax janipi ukas kumpuchasiwaykarakinti, kunas ukat mayarakixa. Jupax wali janiw jupax khitis jupar arxatir ladopan utjkarakinti, khitisa ni kuiriris jupar utjkarakinti. Janiw jupax kuna armament apt'atäkarakinti. Kuns jupax apkarakinti tatapan uka palacio aparañataki. Jupax amuyanpi. Jupax facilak tataxariwayasa jupax amuyarakïna. Jupax janipi amuykänti, Tatitux tataxampitisa janiw amuykarakinti. Jupax janiw, nayax kunjamti jupax munki ukhamakpi sarnaqarakïnxa. Ukhampi jiwasan pasarakstuxa. Jiwasax pensamientosarupi wal hasta jiwasax confiastanxa. Jupa Absaloniski ukham, nan ñak'utaxa wali sumawa, jach'a hasta warminakat juk'amp sumawa, sasawpi. Nax facilak jiwayax tataxar, awkixchixay nax waynäskstxay sas jupax, ukham chach amuyasisa jupax sararakïna. Mä espada ukham kunampis rat jupariwayax sas jupax amuyarakïna, ukatpi ukham Tatitux uka pensamiento jupar ucharakïna, jupaxa fracasañapataki. Ukat Tatitux ist'ararakïnwi taki kunjamtix David uru jupaxa yanapañataki. Jaqinakax wali ch'ikkhamaxay amuyasipxixa, pero janipi jiwasax walïktantixa, kuntixa Tatitun arkawip sarnaqawipanxa. Kunawsatix na uka presidentekan uka jikiskayät uknax jumanakar walja kutixay jumanakar sapxsmaxa. Kunawsatix jupampi jikist ukhaxa. Jumanakar awisapxsmaxa walja kutixay uka ratusti. Ukax walja waynanakarakipi uka retiro uka tuqinxa utjäna. Ukat uka primera dama sataki uka jutasina nanakaruxa felicitapxarakitänxa, kamsasas. Jupax janipi ukat unxtkarakïntixa, suyaskakïnwa. Kunawsatix tukuyx ukhaxa, taqin sarx ukhaxa, jupaxa uka primera dama narux jikxatarakitänwa, ukat sarakituwa, pastor sasa. Presidentex wali usutaw jikxatasi sasa. Jumax oración lurt'arapismati sasaw narsitäna. Ukat qhipurusti jutarakiwa, nayar aptiri autopat ukat uka palacio presidente ukhar puripxarakta. Ukat uka presidente Jonathan, ukham nax jikxatas jikisirakiyäta, jupax presidentenpi. Jupapi wali uka fe iyawsañan jall ukan, uka tiempo uka lugaran ukhaxa amuyatarakïna. Jupax sarakitänwa. Pastor sasa, nayaxa chharmantisti, nax nayrist'arasaxa, kunar ikxta ukat sartxasaxa, qawqhurumps nax jakirist sasaw jupax sarakïna. Ukat naya mä phisqurumpi chhakawayrist sasaw sarakïna jupax. Ukat kamacharakirist. Nax capaz jichhüru siwxirist sasaw jupax sarakïna. Akham mä mar chikataniw jupa uka usumpix t'aqhisiskarakïna. Saparat, sapurunjam, sapurunjamarakipi piwrt'arakïnxa, ukat nar sarakitu, pastor sasaw situ. Nax uñt'atarakïtwa, na aka Ghana markanxa, wali iyawsañan jaqjam uñt'atarakïtwa sasa. Nayaxa asxarañanrakiw utjitu, nax presidentiskasaya, nax wal juchanchasiwarakta sasaw sarakitäna. Janiw nax juchaxanakat qhispiyatäkirista sasaw jupax sarakitu. Ukatpi uka iglesianaka uka Corea marka tuqinxa. Uka, jupanakax ukhampi amuyapxarakixa, aka juchar ñach'katatäkapkaspasa ukhama. Yaqhipanaka diáconos, ancianos, ukhamanakarakipxipï. Ukat pastorax yaticharakinpi juchararapxtawa sasa. Nax janiw juchaxat qhispiyasiñx uñ. Janiw khititix jan juchapat qhispiyatäkan ukaxa, infiernoru saran sasarakiw amuyapxän. Na uka presidenterux, narux janiw jikxatañ purirkti kunatixa juchaxat qhispiyasiñata sasaw sa. Janiw nax kun akhamtix jiwax nax infiernoru sarax akham juchanpachaxa sasaw jupax sarakïna. Uka Tatitun arupansti sarakiwa, Tatit Jesucristopi juchas layku jiwawayarakixa sas qillqatawa. Kunjamsa jiwasax uka qhispiyañ katuqsnaxa. Pï, Tatitun arupanx parlxayaskarakistu. Uka iglesia, uka Corea markanxa. Jani kawkïr iglesiansa jiwasanakarux askistuti, kunjamsa jiwasan juchasanakaxa jaraqatäki uka. Ukatpï taqpach uka arkirinakapax, ukat anciano, diáconos, ukhamanakaxa, jupanakax ofrendapxarakiwa. Jupanakax kuntix irnaqawapxi, jichha kun taqi chuymampisa, kunawsatix wañar puripki ukaxa, janiw kamsañch purxapxiti. A ver, amuyt'apxam jumanakax. Davidus, uka jupax reyinpi, ukat Absalón yuqapax jut ukatxa, jupax iskapxi, ukat jupapi, uka palacio, Absalonurakipï jupa rey, juparux Absalonurakipï reyxarakix. Uka David jaqix jiwxañapanxay, ukham jan kawkar refugiasiñch purirkan. Ukham uka Absalón ukax amuyarakïna. Tatitu kuna chuymanisa, jumanakax trabajaskasas, kunjams irnaqkäwina, nakianxa qullq akan ganañatakis ukhams jumanakax lurapxtaxa, kunjams jumanakax irnaqaptaxa, taqpachani, nax trabajañaxawa, qullqinak ganañaxawa, akham irnaqañaxawa, ukham jumanakax amayasiptaxa. Jumana. Kunjamtix amuyksnaxa, qillqata uka rey Absalón tukän ukhama. Uka janipï Absalonax reyïkaspatixa, jan ukasti Davidupi Tatitux ajlliwayän jupax reyïñapataki Israel markatakix. Kunatix aka guerra qalltawaykän ukhaxa. Uka Absalón ukax jupa chachast amuyasinxa. Jupa uka ñak'utap janipï imantañ munkäntixa. Jupax apsurakïn, alisnukurakïnpï uka rey. Nayax sapakipï lurax taqi kuns saraki jupax säna. Jupax chakusisisa, jupa uka caballero saraskan, jupax uka tata jalaskarakïna. Kunawsatixa caballox thuqkt ukkhaxa, jupax jipt'añapänxaya, jani jupax jiptkiti. Kunawsatixa ukatpï uka warkusiskiri tuqi uka quqarux ñach'kattarakïna, warkstarakïna. Jiwasasnasi, jiwasasnasi. Ñak'utpï khuchuqaraksnaxa. Kuna ukwa suma, wali suma ñak'ut kunats nax khuchuqasista sasa jupax sarakïna. Nax jiwiristxaya sasa. Akax janipï uka Absalón ukaruk jiskarakiti, jan ukasti jiwasanakarurakipïsti, jiwasax aka tiemponx kunjämätansa, wali kunayman ch'iki ukhamax amuyastanxa. Yaqhipanakax diácono, anciano, ukhamanakäpxarakipi, wali uñt'atarakipi. Aka anciano wali espiritualmente sarnaqixa, sasapi ukham uñt'ataraki, ¿no? Chikatanakaxa, ¿no? Nicha. Ukhamaraki iglesiana. Ukan ancianonakax wali jiwa uñaqt'ayaninaka, anciano, abogado, maynixa, may anciano wali kunayman ancianonakax utjixa, taqi kun, taqi kasta taqi. Janipi ukakïkitixa. Kunawsatixa pensamientopanak apnaqki ukaxa, ukhamarakipi uka Absalón ukax jupax pensamientopampi. Janiw kuna armamento jupax apt'at sarkiti. Jupax uka ñak'utaps khuchuqaskarakitix, uka kunawsatix warkt'ataki quqar ukha. Jupax janipi khuchuqasincha ñik'utapx munkarakiti. Janiw jupar khiti kuiriris uñjkarakiti. Jupax janiraki ni kask suchasiwaykiti. Jupax ñak'utapasti. Maysar, maysarupi sarakinxa. Naxay wali sumapinitxay, ukham sas jupax saraskana. Kunkankis jupan amuyupaxa, jupax kunatix janchip tuqi jupax amuyaskarakini. Ukatpi Tatituxa, uka Absalón ukaruxa, jupax apanukurakini. Ukhamatix sarasipkta, ukhamax ofrendasipkta, uka iglesiar jutasipkta, ukhamakïpachaw sasa piensapxaraktanxa. Naya ukhamxarakiyätpi. Nax walja kutiraki amuyayät, nayax Absalonjamarakït sasas. Nax wali sumapinitxaya, ak wali sumras lurtxa sas. Nax niw khitis nayjam amuyt'kpachat sarakiw sayät. Na ukham chuymanirakiyätpi. Kuns nax amuyayarakiyätxa. Kunawsa amuyarakiyätxa, nax juchararastxaya, nax lunthatasta, k'arista sasarakiw nax walpi sufriwaraktxa ukham juchanchasisaxa. Nax amuyarakiyätwi nax infiernorupiniw sarax sas. Kunjams, kunjamtix uka ofrenda cabra luqtapkän, jiwayapkän, ukham nax amuyarakiyät. Kunawsatix Jesucristox janir jiwki cruzanxa jupax katuqawarakïnwa, kunatixa taqi jaqinakan juchapanakwa, kunawsatix Juan Bautista jupar luqhatkän, ukkharakiw, ukkhaw taqpach juchanakaxa, uka Tatit Jesucristo uksar pasawayxarakïna. Kunawsatixa akaxaya Tatitun Corderopaxa juchanak apaqiri sas qhipür uñtkänxa, ukham sasarakiw si. Taq jaqinakax uk jupanakax memoriatpi yatipxaraki. Ukat jumana. Taq yaqhipanakax, jupanakax uk yatipxipï, pero ukat jupanakax juchanikisip sasa jupanakax sapxarakïna. Khitinakatix juchaniki, juchararapxta sapkixa, ukax janipi uka Jesucriston luratapxa katuqapkitixa. Janipunaka jupanakax uk katuqapkitix, kunjamtix Jesucristor pasawaykixa. Kunawsatix Juanax Bautista luqhatki, ukat juchanaka pasawayxi jupaxa, cruzana pagawayxi, ukhamax. Uka Biblian qillqatarakipï sixa, taqpach juchasanaka juparu pasawayxi sas. Kamsis uka Hebreos qillqatanxa 10, kamsisa. Diosan jiwasarux qullanatwa, Cristo Jesusan Diosan munañapatwa phuqhatap layku mä kuti wiñayatak jupa pachpa cuerpop sacrificiot luqtasiwayi. Uka kunarakïpach nayampisti sasa jumanaka. Tatit Jesucristosi uka cruza tuqin jiwawayaraki, mayaki wiñayataki. Kunarustix jiwasanaka, jiwasanakaruxa qullanaptayawaystuwa. Tatitu jiwawayi jiwasanak layku. Jiwasan juchasanakaxa Tatit Jesucristoru pasañapana. Kunjamtixa, kunjams jupax jiwasapänxa, jupax janiw jiwañapäkänti, janixay juchanikchitix, kunawsatix Tatitun arupan qillqatapi, kunawsatix Juan del Bautista bautiskän Jesucristor ukhapi, taqpach juchasanakax jupar pasawayxaraki, taqpach jaqinakan uka juchanakapaxa pasawayxarakïnwa. Ukham Antiguo Testamento qillqatäkixa, kunjamtixa, kunjamas uka iwijar luqxatapkänxa, ukapi ch'iwipa, Tatitun ch'iwipäskarakïnxa. Akaxay kamsisa. Qhipurusti Juanax Jesusarux uñjäna, jupar jak'achasinkiri, ukat sisänwa, uñt'apxam, akawa Diosan Corderopaxa, akapachan juchap q'umachirixa sasa. Ukapi jiwasatakixa katuqañasaxa. Jiwasanak laykupi Tatit Jesusaxa jiwawayi, ukapi chiqaxa. Jichhürunakan, yaqhip iglesianakan kamsapxisa, jupanakax qhanañchapxi, pastoranakax. Kunatix juchararaxa ukanak, jupanakax janipi kunjam sañiparapkitix. Pastorax sipï nax juchanirakïtwa, ancianox juchanirakiwa, diáconox juchanirakiwa sasiskixa. Ukham sischi, ukat kunatrak sirv, janiw walïkitix Tatitun luratapax ukhamay amuyapxix. Tatitun jiwatapax inakïkaspasa ukhama sapxarakix. Kunawsatix akhama hermanox saskänxa. Janiw anqankch, manqankch, kunjamäkansa chuymapax sarakïnwa, infiernoruw sarta sasa. Jupax infiernon arrepentisirakïn sipï. Jupax uka alaxpach markaruw sarän sarakipï. Jupax wali jan waljampi sarakixa, jupax arrepentist sasa. Janipï khitis arrepentisisakix sarkaspatixa alaxpacharuxa. Uka arrepentimiento janipï ukaxa juchap jariqaykitixa. Jan ukasti Jesucristox jiwawayki ukapi, ukapi arrepentimientoxa. Tatitun wilapankipï juchanakas jariqañatakixa. Tatitun wilapakipï jiwasarux jariqsa. Yaqhipanakanxa, jupanakax q'uchupxarakiwa, nan juchaxanak jariqañataki sasarakiw q'uchupxi, pero janiw jupanakax amuyapkiti, ni yatipkarakiti, kunjamäkiti ukxa. Jupanakax sapxarakipï, Tatit Jesusaw jiwasan juchasanakas layku jiwawayi sasa. Ukat jupanakax saskakirakiwa, juchanikïsipktwa sasa. Ukatpï taqpach jaqinakaxa, jupanakaxa uka jucha q'ipt'at sarnaqasipkakixa. Jupanakax janipï Tatitun aruparuxa iyawsapkiti, jan ukasti jupan pensamientopanakarukipi iyawsaraki. Kamsis Tatitun arupanxa, kamsis uka Romanos jalja 3, uka 13, 14 kamsisa. Jiwasaruxa, Tatituxa inakipï wilapampi alasiwayistu ukhama sasa. Tatit tuqikiwa. Jiwasaxa qhispiyatäsna. Jiwasax Tatitun wilapampikipï jariqata, qhispiyata. Kunjamsa Tatitu khitinakas kamsis 13. Janiw khiti jan walt'äwinak luririnakasa jupanakaxa katuqapkaniti, qhispiyasiña sasa. Jiwasax taqinipi juchanchasirakstan. Tatitun sutiparupi, kuna Tatitun qullana jayp'umpi, jiwasax jariqatan, jiwasax santificatätanpi, jiwasax qhispiyatätanxa. Ukamsi, ukatsti taqini jucha lurapxat laykusti Diosampix janiw katuqatäpkiti. Ukampis Diosax jupan jach'a munasiñapampixa ch'usatakwa katuqistu, Jesucristo tuqi jiwasanakaru qhispiyarakistu. Tatit tuqipi Jesucristo jupa tuqiw jiwasaxa qhispiyasiña katuqawayaraktanxa. Kamsis Tatitun arupanxa, jichhürunakasti yaqhip iglesianakax kamsapxisa. Kuntixa uka irnaqapki uka khitinakar jupanakarux sapxarakixaya juchararatan, nax 10, 20 ukkharakiw nax amuyayäta. Nax jupanakar sarakiyät, kunatix, kunjamatix jiwasax qhispiyatäsna juchasat ukrakpi. Ukat mä urux, mä pastorax nar sarakitänwa, jumax uksupar kun sumax parlta sasa. Jupax naruxa castigawarakitu, kun sumax uka domingox uka autor sarxatawayta sasa. Jumax pastor kun uk narux lurista sarakiw sasa. Jumax pikat, jumax juchachasiwaytaw, janiw jumax participkätat sarakiw nar tuqi Tatitana. Nax sarakiyätpi chuymaxan. Jupax phuchapax ukan saraskarakis, uka fin semanakas uka saraskarakisas sarakiw sarakiyät naxa, yaxa. Ukham sasaw amuyuxan pensamientoxan utjarakïna. Nax juparux ukham saraki irkatañ munayäta. Ukat jupax jan jamaki walikjamäkaspati, nax apanukusirakiwa. Nan chuymaxax walrak ch'allxtäna, usurakïna. Kunjamarakispa Tatitun wilapasti ukham jan waliru amuy apanukutasti. Tatitun wilapasti jiwasanakaruxa, jupax jiwaway jiwasanak layku. Jiwasanakatix, jiwasatix jan ukar iyawisktan ukaxa, kuntix Tati Jesucriston luratapaxa, janis walïkaspa ukham jiwasax amuytan. Pero jani ukhamiskiti Tatitun arupanxa kamsisa, jupaw Tatit Jesucristo jiwasaru jariqawayxstu. Khunu janq'u ukham llijkir jiwasanakaru tukuyawayxstu. Yaqhip iglesianakanx sasipkakipïna, juchararätan, juchararätan sasa, jupanakax ukat Tatitunuruxa, jupanakax apanukupxarakipï, janipï katuqapkarakiti. Kunatixa aka Tatitun arupanxa. Janipï Tatitux chikatak jariqawaykstutixa. Jan ukasti taqpach intirpachwa kunatixa q'alpin sumpin q'umachawarakstuxa. Jupax sumpin q'al q'umachawayxarakstuxa. Ukatpï Tatitun sutipaxarurak jiwasax santütana. Uka Absalón jaqisti. Jupaxax saraki nayax wali ch'ikistxaya sasa. Ukapï contrariorakïnpï Tatitun aruparu. Jupax phasilakpï, jupax phasilakpï tatapan tronop jupax apaqarakïnxa. Janiw ni mä espadas kuns jupax apskarakïnti, ukat jupakipi jiwawayarakixa. Uka Absalón sata. Kunjams uka chach jupax kunat sumax jankaskuchasta. Mä soldadok say jumax irpasiwasma. Kunati juman uka, kuna uka ñak'utamas warkusiskän ukatxa, max khuchuqarakip, khuchuqaraki sapan, jupax jalaqtasapan aynacharuraki. Jupapi wali ch'ikipi amuyasirakïnxa. Na walipinit wali kust'atat sas. Jupax ukhamrak amuyasïn, ukat jupax jan walt'äwirarakipi puriway, ukat jiwawayarakïna. Wali sumapi Tatitun wilapaxa. Kunasa wali suma. Ukhamarakiwa qhipartapxäna Tatitun takipata. Jiwasanakax apanukuñasawa, kunatix jiwan jan wali amuyunakasa. Tatitun arupan kamsisa, ukhamarjamapi jiwasax sarxaruriñasarakixa. Tatitun arupantix six jiwasaru jariqawayxstuwa, suma q'uma tukuyawayxstu. Jupax janiw amtasxaniti sasaw si ukanxa. Jiwasax santoru tukuyawarakstu. Jiwasanakaru justifict'awayarakistu, justo chacha tukuyawarakstu. Jiwasax jariqatarakitantu. Ukhamaraki santo tukuyata, justo jaqir tukuyata. Ukhampi Tatitux jiwasaruxa tukuyawayistu. Jumanakaxa ukakpi iyawsapxañman. Tatitutix jupat sixa, jumanakax q'umapxtawa, sistuxa, jiwasax iyawsañasawa. Kamsapxis yaqhip jaqinakax, yaqhipanak ist'asax sixa. Jupanakax saraki kamisaray ukham sapxaspasti sasa. Ukataq iglesianakaxa. Kunjamti jupanakax juchararat sasakiw yaqhipanakax saski. Jan walt'äwikïxarakispapi. Ukhamaxaya. Tatit Jesusax janiw jupax fracasawaykiti, cruza tuqinxa jan ukhasti, jupaxa atipawayiwa. Jupax jiwawayiwa, taqpach jaqinak juchanakap layku jiwawayiwa, khitipasaya. Jupax q'alpinpi qhispiyawayx, khunutsa juk'amp janq'u kunjamay. Taqi q'alpin jariqawayxarakstu juchanakasata. Jani kunas jiwasan utjxiti. Ukham sipï Tatitun arupanxa. Khitinakatix jupanakax sapki juchararat sasaxa, ukax kamsañch muni, ukpï Tatiturus insultapkaspa, ukhamarakiwa, uka Absalonjama. Jupax, Absalón jupax kunjamtix na walïtwa, sumapinïtwa, ch'ikipinïtwa sarki, ukham sarxa. Sarañasäkiti jan ukhasti, Tatitun arupar kunjam kamskisa, ukaru jiwasax iyawsañasa. Mana kunjams jumanakax liyisipachäta Tatitun arupxa. Yaqhipanakax, nakarux sapxarakitupi jumanakax sectapxtaw sas. Jupanakax janipi Tatitun arupxa katuqapkarakitixa. Kunjamati qillqatäki ukhama. Khitinakatix ist'ki jupanakax katuqapxarakispa Tatitun arupa, jupanakax qhispiyasiñapataki. Jiwas nanakanxa kunasa qhanañchapxañapxawa taqpach mundo entero tuqiru, kunatix akham Tatitun arupaxa kamskisa. Kunjams jiwasar qhispiyawayxstu, juchana, jumanakax iyawsapxtati, amén sapxasmata. Amén. Ampar luqtapxa, khitis juchananakiskix. Nayapi juparux sarakix.